agimaḍ akkin, ama agimaḍ akka, ansuf yes-wen ɣer ccbaḥa n wawal amaziɣ, d tamɛayt akked wazal-is, neɣ d awal akked lmeɛna-s, d awal s waṭas n unamek, d tamsirt deg-s almud, deg-s asegmi, deg-s almud n tutlayt akked usegmi. Ddut-d yid-i alma d taggara. Qqaren-d zik-nni yella yiwen d amesbaɣur, amesbaɣur d amerkanti. Yuɣ tanumi ixeddem lxir, ɣas ulamma ahat di tmuɣliwin-nneɣ yakan nettwali belli imerkantiyen ḥemmlen ad zuxxen s lxir. Maca llant daymen tsuraf, neɣ yal ass ttilint tsuraf, neɣ les exceptions. Ihi yella yiwen d amerkanti. Amerkanti-agi yerwa adrim, iɛedda-d yiwwas zdat-s yiwen d igellil, yeznuzu timacwarin. Yeddem umerkanti-nni yiwet n tmacwart, meɛna ixelleṣ-as-d azal n 10, fiḥel ma ifaq ugrud-nni. Agrud-nni yebɣa ad iruḥ ad d-yaɣ ssebbaḍ, iɛedda-d zdat n tḥanut, iwala ssuma n ssebbaḍ-nni tugar ayen yesɛa yakan. D acu ara yexdem? Yettmuqul ar ssuma-nni, yettmuqul ar tedrimt yellan yid-s, ul yeččur, tazmert ulac i qqaren. D acu i yexdem umesbaɣur-nni? Iruḥ yekcem ar tḥanut-nni, yerra srid ar bab n tḥanut, ihder-as deg umeẓẓuɣ, yeffeɣ-d yecmumeḥ-as i ugrud-nni. Akken d-yeffeɣ umerkanti-nni, bab n tḥanut-nni ibeddel ssuma n ssebbaḍ-nni, yerra-tt azal swaswa i yesɛa ugrud-nni. Tagi d tamsirt, yexdem lxir berdayen umesbaɣur-nni neɣ amerkanti-nni, tikkelt mi s-izegged ssuma, tikkelt tis snat, ixelleṣ ssebbaḍ-nni, la ɣir ma ifaq ugrud-nni, yenwa-yas akken i swan, d aserxes i ten-id-yesserxes. D tamɛayt s wazal-is, xdem lxir i Rebbi, mačči akken ad k-id-walin lɣaci, xdem lxir ad tafeḍ i neqqar s teqbaylit. Kunwi d kunemti i d-yeqqimen yid-neɣ, i d-iddan yid-neɣ alma d taggara, nessaram teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi. Ma yella teɛǧeb-awen, abunit ar Radyu Tiziri, s tekkim ɣef j'aime, s tkumuntim neɣ twentem, tezzuzrem-tt i wakken ad d-tbeɛzeq ccbaḥa n wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Syagi si taddart Iwaqquren ɣer